guys, oke kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat sound effect, yaitu pintu tertutup jebret gitu ya, gitu. Jadi nanti suaranya dibuat seperti di dalam studio, dibuat seperti di dalam kayak film-film gitu ya. Oke, kita ambil samplingnya dari sini langsung ya. Oke, lihat prosesnya. Ya, udah dapat samplingnya, kita langsung edit aja di laptop menggunakan Adobe Audition. Kalau kebetulan aku menggunakan Adobe Audition Pro nggak ada pro-nya, Adobe Audition CC 2017 yang kemarin udah tak install. Oke ya, yuk langsung lihat di laptop, cus. Nah, setelah sampai di laptop, yuk kita langsung saja buka Adobe Audition. Terus masukkan tadi file yang video tadi, udah tak convert menjadi MP3. Oke, terus ya langsung ke tadi, dimana tempat yang rekaman sampel tadi. Ini langsung ya, oke. Oh ini belum, oh sekitar sini mungkin. Nah ini langsung saja kita cut. Nah potong saja, tak potong dari sini, tak delete. Terus ini lagi tak delete. Nah biar sisa seperti ini aja. Coba dicek yuk. Nah bisa saja yang potongan yang belakang sini ini dibuang kalau memang perlu, kalau enggak ya enggak masalah. Oke, ini tadi kan yang depan ini kan kotor ya, yang depan ini kotor, tak bersih dulu. Caranya mudah, ini dikurangin aja sampai habis gitu. Nah, yang belakang kurangin lagi dari sini mungkin. Ini, jangan ekstrim lah kalau yang ini. Oke, sekitar segini. Oke, mungkin ini juga perlu, tergantung selera Anda. Nah, coba cek lagi. Oke, bila udah langsung saja kita pakai kalau aku suka sebenarnya. Oke, sebenarnya itu bisa saja menggunakan equalizer, nah, entah graphic equalizer, parametric, nah gitu. Tapi aku sukanya menggunakan multipin kompresor karena di situ ada grafiknya yang jelas. So itu terserah kalian. Intinya kalau untuk membuat itu harus ada bassnya itu kelihatan. Kayak gitulah. Nah sini kita cek. Nah di sini aku angkat banyak, wis sekitar 70, sekitar ya sini batasin aja 83. Nah udah kelihatan. Ini yang tengah tak angkat. Oke, udah lumayan. Cek lagi yuk. Nah, udah oke. Langsung ke reverb. Nah, oke. Kalau udah reverb, coba pakai. Oh, jangan pakai ini. Ini tidak real time, langsung aja ke studio reverb. Nah itu sudah lumayan, langsung saja low cut-nya
aku tak habis aja, efeknya tak tambahin. Oke, tak tambahin lagi. Sepertinya udah lumayan, tinggal ruangannya digedein. Yuk kita coba lihat setelah ada reverbnya. Efeknya mungkin kurang sedikit. Oke, udah bagus. Tambah reverb lagi, cuman yang beda. Atau mungkin teman-teman yang pengen ada sensasi bedanya itu menggunakan delay, atau bisa juga pilihan lain yaitu echo. Ya, coba tambah echo. Wes. Jadi ada pek gitu. Feedbacknya dikurangi aja. Yuk kita angkat lagi. Angkat lagi yuk, biar boom gitu. Oke, sudah cukup. Coba kita tukar. Sudah bagus. Mungkin perlu tambahan lagi reverb. Nice, biar beda. Oke, kalau udah coba kita pakai stereo imagery. Oh, bukan ini. Satunya. Lagi langsung menggunakan stereo imaginary stereo expander biar rada nyamping dikit. Nah, jadi biar kalau misal pintunya di kanan, nah itu jadi yang kenceng di kanan. Kalau pintunya di kiri, nah yang kenceng yang kiri, misal gitu. Seperti itu.
Kalau aku pengennya di sini aja. Kanan dikit. Oke. Yuk kita dengaran lagi. Sebelumnya yang belum dikasih apa-apa, ini yang udah kita proses edit tadi. Boom, gitu ya. Ya, dengerin lagi. Oke, good. Ya, gimana? Mudah bukan bagaimana cara membuatnya? Oke, semua kesalahan saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.